Ia whaatalo whātu I le pasenga o le autostala. Ia whapea fo I le malu le tunu o lo o whaafonga mai mo mai. Ma lo le lange mama ma le soifo maua. Ia onisi fo I o whaamatalanga, whaasalaunga I tusai ma mea o tutupu le nei vai aso. Ia mai e whiwhia lava e whaalau ilo atu o le tai o nei. Sa whaatino ai se asia singa. Ia e mātou o au ma minista o soifo maloloina ma le minista o aonga. Ia whapea fo'i ia le mamalu o le tātou komiti o whaalavlawe whafuasei. E asi ai nisi o aonga ua whapea o na whaasolo atu iai ia tuinga mo le vasenga o I lātou e sefulu fitu tausanga anga I lalo le sefulu lua ia tausanga. Ma e sa mawhai ona mātou wasia ia le aonga I pesenga, le kale sia mamona. Ia ona whaau atu ai lea I aonga tūlanga lua I le fioanga I malie mawhenga. Isi se oto pole whai otu. Le rei ar pui puia. Identify umaya ia le pole le vaina aula le fauna ia tu ia le sono le second dose la le va Fava eso. le va le first dose second dose E va ver pula na no le. Valu vai eso le Vava eso ia no fai sono la vie les films Eles que facilmente vivem no Minsca. O le sosoani le nei o tui mo le vasenga lea o le sefulu lua le sefulu fitu tausanga. O lo o sosoani ma iai le malo New Zealand. Ma e o le whaamoemoe ina ia mawhaifoi o na ausia ia le tuinga mo lea vaenga o le tātou watunu. O le vaenga mo le whanau lea, ia o lo o tilo I le vā o le 25 wafe I le 30 wafe. Ia le whainu mera o lo fia tuli loa mo le tātou tuinga lea mo le vaenga 12 tausanga 15.
E o mai I le so ua o watu I le walu afe ia le whanau ua mawhai o na tui I le porkalame le ua amata o na whaanga solo. Mai e mai tawina e ono tapu e ngofie le whainu mera o lo mo mia mo le whanau a onga lea. Ona o lea e mawhai o na sosoani mga alue whatasi e mta ngalue ngol suifu malolo ina mal tato mta ngaluenga o a onga ina ia mawhai o na whasolo ia le porkalame nei ele ngata mo a onga ale malo a onga umalava e kalesia ma a onga tumaoti ina ia tuli loa ai ele tato whamoemoe le nei mo tangata matutua o lea ua tato ausia le ibas fulfa pasene o le tui mo mua a ua onos fulfitu pasene ia le tato tui lona lua mai avea fo ili nei a whaasalaunga ma le whaataltal noanga. Ia e whaapena o na whaamanatu ma una ia I pea ia le nei whaamoemoe mo le tātou watunuu. Ina ia mauti noa le tātou malu pui pui a uma. Mai o le vainga ia o atu le whaiunga o le nei tausanga. Ua tātou ausia le whainu mera mo mia o le pui pui a atoa o le tātou watunu. O atonu o le fo isa maua le vai aso le lama sa talanoina ia se taulelea sa whaanofo esea ma na sola ese mai. Mai ua o le fitus fulu tangata ua mawhai o na whapena o na whaamaupopo mai ma whaanofo esea ia mamaita wina le tūlanga o ni fianga e ono tūlai mai. Ia mai sa whai uma ia alatou suesuenga mai I le taimi nei e le o iei sesi o whaalia ni tūlanga ua afia I le whaama. Ia o le taule le alava ia o la foi o lo whapena o na whai ma whai o na tests. Ia mai o lo whatu mawina pe alava le tūlanga o lae malu pui puia I ona tui ua uma o na whai. O le nei mea o tupu. Ua manatu ia le tātou komiti o lo ngafa ma whalawlawe whafuasei. E au lava o na baba ai I le tūlafono. Ai mai se nisi o whaasalanga e ao na whaatino I me tūlai mai. Pei fo I o le nei tau le ama le sola ese mai. Mai le no fuanga sa whaanofu ese ai o no pui puinga mo le atunu. Mai ele o se mea mama le tūlanga le na tupu mai. Mai o lo sila fo I le komiti I tu e ao na whaamalo sia atili ai. Ia le pui puinga malu o no fuanga o lo iei tātou tangata o lo whapena o na whaanofu esea. Mai o lo waai le taimi nei o le efto atu pule o se tūlanga whapea po feo le vaenga o tūlafono whaalawe o whaalawe e au na whaatino ai nisi o whaasalanga e te tau o na whaatino. Tātou whaamoemoe lava o whemalanga inga e awa noa I le nei vai tau. Mai sa tau fia ia tātou whemalanga inga ma Amerika Samoa o na uatula I mai fo I se whaale tonu I nisi o alatou pasese na malanga mai Hawaii. Mai I le taimi le nei o lea ua au mai ia se li poti ua te atu le nā whawhitauli e le iai se tūlanga ua atangia mai ai le pepesi o le whaamai. Ia ma ua atonu ua au ngā ia ala ma pui puinga na saunia e le malo I le tūlai mai o le whaamaunia o I lātou ia petolua e petotolu. Ma o le la ua o se tūlanga ua toe saunga le muai ia Amerika Samoa. Ma ua mawhai e fōi o na toi whaawau I a tātou whemalanga inga. I le malanga mai o I lātou, ia mawhapea nā fōi I le malanga atu o tātou I nei Samoa.
Ia e pe ona sa amata ona malangai nisi o ngase sa whai eise malienga I le vao malo e lua e mawhai ona batu nisi o tātou ngase e mai se mo le whao ngaina o le whaata ona e o loo whaale tonu I le tātou whaata I le tātou whanma. O le si basenga ua amata ona maitawina le mo mia le malangatu I Amerika Samoa e pei fo e ono atu ai tātou tangata whainga luenga vai taimi I New Zealand ma Australia. O le paenga lea ua maua vanoa e ngā lulue ai I whaleia I Amerika Samoa. Ia o se ala oa fo I lea mo I lātou ainga o a vanoa whainga luenga ma o lea o le a mawhai o na toi whaawau. Mai o le asotona I nei o le a whapena o na amatai na tala ia le a vanoa e lua aso le vai aso e mawhai ei o na whaia ia whe malanga inga o asotofi ma asotona. Ia mai e talitonu o se la asanga le lea mai ai mai se mo le tātou wātua oi ma Amerika Samoa. Ia e se tasi lea o tātou paanga e tāua fo'i ia le tātou whesootai. Ia ma ngā lulue whaatasi au wala. Ia ai mai se lava I le whaatupula ia o le tamau ainga e au wala I whe whaataua inga. Ia ma le si lava I tu e masani e tātou. Ia o le whe malanga I lunga o whaalavelave o tātou ainga. O tātou talanoa pia I awanoa ua amata na tala mo o whe malanga inga. O le aswana nafi na whapea o na wha iloa ai e le malo New Zealand. Ua tala mai nisi vasenga o tangata e mawhai o na malanga atu I New Zealand. E au noa ma le whaanofu e sea. Mai manatua o le sa abatu mua I se whaasala launga. Ua whapena le whainga ua whai mo tātou tangata whainga luenga whawai taimi, RSE workers. O lea ua mawhai o na malanga atu lātou, ma ua amata o na malanga. Mai e le toi mo o mia le whaanofu e sea pe quarantine I New Zealand. O le basenga la lea ua tatala atu iai ia awanoa. O tangata iai o lātou citizeni, po o lātou nofo mau, citizenship and residency. Tangata o loo I nei Samoa o citizeni, po tangata o loo I ei nofo mau. E mwhai o na leo watatala mai le awanoa e toe malanga atu ai I New Zealand. Ia, ai mai se fo'i ia tātou ngase o loo whapena o na awina atu I New Zealand I lalo a tātou polkalame o tong fitinga. Ma o lea fo'i vasenga o le toe whaanofo e sea. Mo le vasenga o tamaiti a onga po o awanoa whaaskolisipi I New Zealand. I le taimi nei e le o tatala ina o lo I eise whaamoe e vaai le malo New Zealand. A tātou au liatu I le amatanga o le tausanga fau. Ia e fua fo'i taimi e tatala ai a onga. O le afa pena foi ona maua avanoa le malanga atu o le vasenga o tangata Samoa I New Zealand e au noa ma le whaanofo sea. Ia pe o nai mataupu nai I tūlanga po I lea o o tātou nonofo ai nei I lalo polo inga o whaalawe whafuasei I tūlanga e mawhai o na tātou tala mali ai avanoa mo whe malanga inga. O loo whapea lava o na iei pea avanoa I le toe whafoi mai o nisi o tangata o le atunuu. Ai mai se foi lātou sa o atu I New Zealand ma Australia I lalo lava o Port Kalame nei o ngā luenga whawai taimi. O lea ua mai tauina I nisi o tātou whainga malanga. E o mai I le nei aso, o lo wha moe foi e wha awa watu se I o I le whai unga o le tausanga. O lo wha pēnā o na iei pēr fuafuanga mo le toi wha foi mai o tātou tangata. Ia ai mai se lava mai New Zealand ma Australia.
lo e fo i le fa moe o tangata Samoa o lo i fiti e fia fa fo i mai i latou e le uma ia le tausanga o lo fa nga solo nei o le fonatanga le KAPENETA i le asolulu a tonu o se tasi o vaenga tāua sa o iai le ilonga le tatou KAPENETA mai o lo o savali fo i le ilunga o anava ale vaenga whai o le whatuatua i le atua sa mo o tasi i la fonga mo whai whiau mai o whapena o na tu atu ia le whatununga i le minsta ma le matanga luenga o la fonga ina ia a mataloa o na to e whatalanoa nei mata upu ia ai maise fo i le nofo ai kalesia i le anganga lava sa au mai ai ia le anava le tatu vaenga wha upu whai ave sea ia le la fonga mai lunga o whai whi au tausino ia ona o se suinga o le amo mia ia e au lava ona tapa ia se finangalo ma whatalanoa fo i mai kalesia i le nei mata upu taua a o lo tatu iei pea i lunga o le matanga luenga o la fonga o lo iai ia le tatu whainga fou le iai e whaamauina ai ia la fonga i lunga o whaataunga o le Tax Invoice Monitoring System ia po le TIMS ia o se swinga tele lea na amatalia mai i le paia inga taluai ma o lo whaawau pea ia ma o lea fo i o lo o turi loa ina le tatou whainga malo fou lea fo i whainga e au ai a tatou la fonga mai o se tasi o lu i tau o lo whaangai ma le au whaipisi nisi i le whaonga ina o lea whainga fou o nei whai lunga o masini whaanei o na pō o le ngā whatauri maina lea o lea tu ai ngā whainga e tātou pisi nisi la iti mai o lea la ua tu i nā tuai foi ia le whatonunga le KAPENETA i le minista ma le matanga luenga e ilo le lei ia le ato toa ma le lei o lea foi whainga na ua amata ia ai se whai sila foi i le ngafa tauli maina e tātou pisinisi ai mai se ia pisinisi la iti i le tūlanga foi lea po ofea o lo o tātia ai se fua e le ngata i tupe maua ia a o tupe foi lea mama a pisinisi e fua ia le tuai ngā pisinisi e ao o na whaamarusia ai le whaonga ina o lea fo i whainga whaanei o na pō e ao ai a tātou la fonga ia le avea fo i mamea e whaimalu i tau pe whaima nisi avenga whaau popo mō pisi nisi la iti o lo whapena o na tau watia ia e pe o nai whaamatalanga na pupu o le nei vai aso o le whaamuamua lava i le nei vai taimi o le whaamautinoa lea o le malupuipui o le tātou watunuu mai le COVID mai o ngā lulu e pea i le tātou komiti i le puipuia lea o lo malanga mai e tauala i tātou polkalame o le whaanofo e sea o tātou tangata ia whaamautinoa le aloa ia o ai inga ua whapea na whaatatia mai e lātou e toi fōi mai i le tātou atunu. Ia mai e o whaatasi lava i le puipuinga o le anga i mai o tangata i tutonu o le tunu. Ma le puipuinga o tātou wa tangata anu ue ala lea i le whaanga solonga o tātou tuinga. Mai ua mai taulia ua ausia se whainu mera lelei mo le tuinga mua mo tangata mātutua ia ai whaamanatu atu pea i le tātou watunuu o lo o fia maua pea le whainu mera e au na tātou maua mo le tui lona lua o te manatu e whaingo fie i le whaanga solonga o tui mo le whanau
ai mai se le ngā lue wāwāla lata o le mtanga luenga o le soifua malo loina ma le mtanga luenga o a unga e tapu e ngofi ai ia lea fo i vasenga o le tātou atunuu o lo whapena o na whasolo atu ia le tātou porkalame o tuinga. Ia, manuia,